Tuhan Raja di Sion, soraklah hai dunia, datang ke tahta rahmat-Nya dengan sukacita. Tuhan Raja di Sion, mari puji Dia. Semua raja menyembah, muliakan nama-Nya. Tuhan Raja di Sion, siapa seperti Dia? Relung bumi di tangan-Nya, lautan di perintah-Nya. Muliakan nama-Nya dan angkat panji-Nya. Keselamatannya tersedia bagi siapa saja. Tuhan Raja di Sion, di segala zaman. Masuklah ke bait Tuhan dengan sukacita, dan di bawah panji-Nya manusia menyembah. Muliakan Khalik semesta, pujilah Sang Raja. Saudara-saudara yang terkasih, puji syukur kepada Tuhan karena bersama dengan kita untuk mendengar firman Tuhan pada kali ini. Semoga kita diberkati dan kita dapat mengerti setiap nasihat Tuhan buat kita. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa di sorga, kami berdoa pada saat ini Engkau memberkati kami dengan baik, sehingga kami dapat mengerti nasihat-Mu ini. Dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, pada kali ini firman Tuhan berjudul Pemindahan Jantung Pelayan, Jun 17. Yehezkiel 11 ayat 19, Aku akan memberikan mereka hati yang lain dan roh yang baru di dalam batin mereka. Juga aku akan menjauhkan dari tubuh mereka hati yang keras dan memberikan mereka hati yang taat. Ayat ini adalah merupakan ayat renungan kita dan sangat baik untuk kita lihat dalam diri kita juga, terutama sekali di dalam pelayanan kita. Pemindahan organ terdiri daripada mengganti organ yang rusak dengan yang lain yang berfungsi dengan cara yang sehat. Teknik ini berjaya dilaksanakan buat kali pertama pada tahun 1954 oleh pasukan perubatan dari Hospital Peter Brand Brigham di Boston, Amerika Serikat. Saudara-saudara, bagaimana kelanjutan dengan teknik ini? Pada masa ini, setiap tahun beribu-ribu orang mendapat manfaat daripada teknik ini yang membolehkan ramai pesakit dipanjangkan umur. Bagaimanapun, pemindahan itu nampaknya bukan saja menjejaskan aspek fisikal, tapi juga personality penerima. Mereka yang mengalami pemindahan jantung menyadari perubahan penting dalam sikap, tingkah laku, makanan yang disukai, musik, seni, dan juga keperluan seksual selepas pembedahan. Dan perubahan ini nampaknya berkaitan dengan personality penderma. Bagaimana yang harus dilakukan oleh yang menerima dan menderma? Penyelidik Paul Purcell dari University Miami serta Gary Sedgworth dan Linda Rusek dari University Arizona menemubual dengan teliti 10 orang yang menerima pemindahan jantung untuk menilai sama ada perubahan personality sepadan dengan sejarah penderma.
Walaupun beberapa perubahan pada penerima boleh dipengaruhi oleh pengetahuan sebelumnya tentang ciri-ciri penderma, dalam banyak case kebetulan itu tidak dapat difahami. Nah, ada sahaja perkara-perkara yang tidak dapat difahami. Jadi saudara-saudara, untuk menjelaskan fenomena ini, para penyelidik mencadangkan teori memori seluler yang menyatakan bahwa setiap sel di badan Anda menyimpan maklumat personality kita yang boleh dipindahkan bersama-sama organ yang didermahkan, memberikan penjelasan tentang persamaan tersebut. Dan inilah yang coba untuk diberikan penjelasan. Walaupun sains tidak menunjukkan bukti yang mencukupi untuk mengekalkan teori ini, dan sedikit bukti yang ada boleh dipersoalkan dengan serius dari sudut pandangan metodologi atau kerohanian. Contoh itu berguna untuk menggambarkan perubahan hati yang Tuhan cadangkan dalam penjelasan tentang persamaan tersebut. Nah, saudara-saudara, bagaimana kita dalam pelayanan kita? Ayat hari ini, aku akan memberikan mereka hati yang lain dan roh yang baru dalam batin mereka. Juga aku akan menjauhkan dari tubuh mereka hati yang keras dan memberikan mereka hati yang taat. Hati kita yang keras mementingkan diri sendiri dan tidak sensitif terhadap keperluan orang lain. Perlu diubah menjadi yang lebih baik. Hati seperti Kristus untuk menunjukkan kasih kepada jiran kita adalah apa yang Anda dan saya juga perlukan. Jadi hati pelayanan yang kita perlukan adalah untuk mengasihi sesama manusia. Pembedahan adalah percuma. Dan segera jika kita menerima campur tangan ilahi. Dan perubahan akan dicerminkan dalam kepribadian kita. Tingkah laku, pemikiran, dan tindakan kita akan menjadi tidak mementingkan diri sendiri. Dan dipenuhi dengan kasih sama seperti Kristus. Jadi saudara-saudara, mari pada saat ini dengan firman yang sudah kita dengar menyatakan bahwa kita boleh mendapat perubahan dalam pelayanan kita. Anda boleh menerima perubahan yang memberi Anda peluang untuk hidup, dan itu akan mengubah kecenderungan Anda sehingga Anda memperoleh image Kristus yang merupakan penderma agung kita. Kalau Yesus sudah memberikan segala-galanya kepada kita, mari kita lakukan pelayanan dengan sebaik-baiknya. Kiranya firman Tuhan ini dapat membantu kita pada hari ini. Mari berdoa. Tuhan di surga, puji syukur pimpinan-Mu dan berkat-Mu melalui firman ini. Kami bersyukur dalam nama Yesus. Amin. Tuhan Raja di Sion, soraklah hai dunia, datang ke tahta rahmat-Nya dengan sukacita. Tuhan Raja di Sion, mari puji Dia. Semua raja menyembah, muliakan nama-Nya. Tuhan Raja di Sion, siapa seperti Dia? Relung bumi di tangan-Nya, lautan di perintah-Nya. Muliakan nama-Nya dan angkat panji-Nya. Keselamatannya tersedia bagi siapa saja. Tuhan Raja di Sion, di segala zaman. Masuklah ke bait Tuhan dengan sukacita, dan di bawah panji-Nya
manusia menyembah, muliakan Khalik semesta, pujilah Sang Raja.